Hola amiguitos, hoy día les he traído a Stitch. Muy bien, empecemos con sus orejas. Muy bien. Después con sus garritas. Con su pie. Y su cuerpo. Sus manos. Muy bien, ahí tenemos su cabeza nomás ya. Sus ojos sacamos. Su nariz. Su boca. Mira, mis qué dientes. Muy bien, amiguitos. Y su cabeza completa, amiguitos. Oye, amiguitos, vamos a abrir nuestra plastilina. A ver qué nos trae nuestro amigo Stitch. Mira, amiguitos, nuestra plastilina es de color rojo. Y adentro es un color medio celeste. Muy bien, amiguitos, ¿qué nos trae nuestro amigo Stitch? Vamos a verlo. ¡Wow! Miren, amiguitos, cuántas sorpresas tenemos de lo que nos ha traído nuestro amigo Stitch. Miren, amiguitos, qué bonito. Muy bien, vamos a empezar con este pequeño de unicorns. A ver, vamos a ver qué nos traerá. A ver, ¿qué será? Es un llavero, amiguitos. Miren, lo podemos llevar en nuestra mochila o también podemos poner con nuestras llaves. Qué bonito unicornio, amigos, de color marrón y verde. Qué bonito, amiguitos, muy bien. Y ahí tenemos también su colita. Muy bien, amiguitos, ahí también tenemos a poder llevarlo, ¿no? En nuestras mochilas. Muy bien, amiguitos, lo ponemos por ahí abajo. Muy bien, agarramos otra sorpresa. Héroes y villanos. A ver, amigos, ¿qué nos tocará de héroes y villanos? ¿Ustedes qué creen, amigos? ¿Qué nos tocará en esta oportunidad? A ver, vamos a abrirlo. Muy bien, amiguitos, miren, nos ha tocado Jabbar. Oh, mire, amiguitos, acá nuestro amigo. Este amigo es de parte de los malos, de Aladino. Nuestro amigo Jabbar. Muy bien, amiguitos, vamos a escoger otra sorpresa por aquí de nuestro amigo Bob Esponja y sus amigos. ¿Qué creen que nos va a tocar en esta oportunidad, amiguitos? Vamos a abrirlo. Nos ha tocado. Muy bien, vamos a armarlo, amiguitos. Parece que es nuestro amigo el señor Cangrejo. Miren, amiguitos, ahí tiene unos binoculares para ver lejos, amiguitos. Miren, qué bonito, amiguitos, nos ha tocado nuestro amigo Cangrejo de Bob Esponja. Muy bien, amiguitos, lo ponemos por acá abajo y escogemos otra sorpresa de nuestros amigos figuras. ¿Qué creen que nos toca, amiguito, en esta oportunidad? Nos ha tocado nuestra amiga Ana. Miren, amigos, qué bonito está. Oh, miren, amiguitos, qué bonito. Es un llaverito que lo pueden llevar en nuestra mochila o con nuestras llaves. Qué bonito, amiguitos, miren. Muy bien, lo ponemos por ahí abajo. Muy bien, vamos a escoger otra sorpresa de nuestro amigo Tortuga Ninjas. A ver, ¿cuál es nos tocará, amiguito? Vamos a ver qué sorpresa nos trae nuestro amigo Tortuga Ninja. Mira, amiguitos, nos ha tocado nuestro amigo Tortuga Ninja. Este
Este juguete es muy flexible, amiguitos. Miren, miren, qué bonito. Y a ustedes también les gustaría tener uno de estos, amiguitos. Qué bonito está. Muy bien, lo ponemos por acá abajo. Vamos a ver otro. Miren, nuestro amigo Stitch en peluche. Qué bonito, amiguitos. Qué hermoso Stitch. Miren, amiguitos, qué bonito. Qué bonito, amiguitos. Miren, miren. Ahí sus colitas, sus orejas, su nariz, sus ojos. Muy bien, amiguitos. Qué bonito está nuestro amigo Stitch. Lo ponemos por acá arriba. Vamos a cogerle a nuestros amigos Minions. Qué sorpresa nos traerán nuestros amigos Minions, amiguitos. A ver, vamos a abrirlo. ¿Qué creen? ¿Qué creen? A ver, a ver, a ver. Mira cuántos nos pueden traer estas sorpresas de nuestros amigos Minions. A ver. Nos va a tocar nuestro amigo. Qué bonito, amigos. Mira, vamos a poner por ahí. Aquí tenemos un collar de nuestros amigos Minions con sus pistolas, amiguitos. Miren, amigos, qué bonito collar. Qué bonito, amiguitos. Muy bien, amigos, lo ponemos por acá abajo nuestros collares. Vamos a coger otro de nuestros amigos de Minecraft. Mini figura de Minecraft. Qué sorpresa creen que nos va a tocar en esta oportunidad, amiguitos. Vamos a verlo. ¿Qué tal si lo abrimos, amiguitos? Oh, mira, amiguitos, es un gato con blanco y negro. Sus pies y su colita es de color blanquito y todo su cuerpo es negro. Muy bien, lo ponemos por acá abajo. Y vamos a abrir nuestro amigo Stitch con su guitarra ahí adentro. Miren, amigos, qué bonito juguete. A ver, vamos a ver qué tamaño será nuestro amigo Stitch. Miren, amigos, qué bonito nuestro amigo Stitch con su guitarra, su pelo. Qué bonito, amiguitos. Ahí está tocando su guitarra, amiguitos. Qué bonito está nuestro amigo Stitch. Vamos a ver cuántas sorpresas nos toca. 1, 2, 3, 4, 5 y 6 sorpresas todavía nos queda, amiguitos, de nuestro amigo Avengers. A ver qué sorpresa nos traerá nuestros amigos Avengers. Qué sorpresa o qué juguete será. A ver, vamos a ver, amiguitos. Hay que abrirlo. Wow, miren cuántos nos puede tocar, amiguitos. Ahí tenemos un llavero, amiguitos. Qué bonito. Ahí tenemos todo lo que nos puede tocar, amigos. Qué hermoso. Nuestro amigo de Avengers. Y acá tenemos un llavero color rojo. Wow, y acá tenemos también unos folletos, unos stickers de nuestros amigos Avengers. Qué bonito están nuestros amigos Avengers, amigos. Ahí tenemos a Hulk de nuestros amigos Avengers. Muy bien, amigos, qué bonito. Y ahí está toda la banda de Avengers. Miren, amigos, qué bonito sticker. Muy bien, a ver, vamos a colocar uno. Miren, amiguitos, qué bonito llavero nos ha quedado con nuestro sticker de nuestros amigos Avengers.
Qué bonito, amiguitos. Muy bien, amigos. Qué hermoso ha quedado esto. Muy bien, lo ponemos por ahí atrás. Vamos a abrir otra sorpresa de nuestro amigo. Juego sorpresa pequeñito. Vamos a abrirlo, amiguitos. A ver qué nos trae. Wow, miren, amiguitos, cuántas sorpresas nos puede tocar. Wow, mira, amiguitos, parece que este es un elefante verde. Sí, amiguitos, este es un elefante verde. Qué bonito, lo ponemos por acá abajo. Vamos a agarrar otra sorpresa de nuestro amigo Stitch. Miren, amiguitos, es un cuento, amiguitos, miren. Miren, ahí tenemos a nuestros amigos. A nuestra amiga Lila. Y ahí toda su familia. Wow, miren, amiguitos. Lilo y su hermana. Stitch y Lilo. Qué bonito cuadernito, amiguitos. Lo ponemos por acá abajo. Muy bien. Vamos a abrir de Aventura Time. Qué sorpresa nos tocará en este momento, amiguitos. Wow, miren este peluche que nos ha tocado, amiguitos. Y este es un llavero, amiguitos. Podemos llevar en nuestra mochila. También podemos llevar con nuestros llaves o cartucheras también, amiguitos. Qué bonita sorpresa que se ha tocado en esta oportunidad. Dale like, no te olvides, amiguito. Vamos a ver qué sorpresa nos traerá acá nuestros amigos de Mickey Mouse. Oh, miren, nos ha tocado el gato de Alicia. Qué bonito, amiguitos. Qué bonito gato, amiguitos. Muy bien, vamos a pegarnos este sticker por ahí. Muy bien, qué bonito, amiguitos. Y colocamos esto por acá abajo. Vamos a agarrar a nuestros amigos Shopkins. Qué sorpresas nos traerán nuestros amiguitos de Shopkins. Vamos a abrirlo, amiguitos. Muy bien. Nuestra bolsa de compras. Wow, mira, amiguitos, nos ha tocado una salchicha, pero a mí me parece más que eso, una salchicha muy rica. A ver acá que tenemos esto es una cartera, amiguitos. Díganlo en los comentarios qué será esto. Muy bien, amiguitos, y acá también reventando con nuestro amigo Stitch volando. Miren, amiguitos, miren, lo ponen acá nuestro amigo Stitch acá arriba. Muy bien, amigos, eso ha sido todo por hoy. Espero que les haya gustado mi video, para que puedan compartir con sus amigos y no olviden suscribirse a este canal. Nos vemos hasta la próxima. Chao, chao.